Ӏилма долуш болу нах кӀеззиг а болуш, كثير خطباؤه, ораторш дукха а болуш, хьехам дай дукха а болуш. قليل معطوه كثير سائلوه, луш берш кӀеззиг а болуш, доьхурш дукха а болуш. والعلم فيه خير, оцу заман чохь дешар гӀоле хир ду шуна من العمل, еш йолчу Ӏамалал. А хӀинца хӀара вайниг ма ду иза. Вайна дешар ду дезаш дерг. ХӀунда аьлча вайна примерно иштта поверхностно динах долуш хӀуманаш лехьа ду, хӀара а суннат ду, хӀара а суннат ду, хӀара а иза пайхамар динах яра, иза динах лер, но только где и как. Цуьнан обстановка юй, иза вайна чӀогӀа дона жехӀил ду вай оцу хӀуманаш тӀехь. И мича мегахь мега, мича меттехь мега иза, мича меттехь дихкина ду и хӀума дар. И хӀуманаш ца мега. ХӀинца суннат аьлча, например, вай урс тӀехь зациклиться ду. ХӀан, иза постоянный ду, муьлххачу заманна ханна а ду, и суннат дан ма дац. Суннат бохуш дерниг разновидность ю цуьнан, обстановка разная ю цуьнан. Хьан настроениега хьаьжжина ду иза. И ма ду и суннат, хьажал, цундела аьлла, цу Ӏилма гӀоле ду шуна цу заман чохь Ӏамалал, еш йолуш йолу Ӏамалал. Тупой волуш стаг еш йолуш йолу Ӏамалал гӀоле ма ду иза. Хьажал, بين العالم والعابد, Ӏилма дешаш волуш волу стагана я просто Ӏибадат еш волчунна юккъахь, 100 درجة, 100 дарж ду шуна, 100 степень ю цаьршинна юккъахь. بين كل درجتين حذو الجواد 70 سنة. Говр до олий цуьнах, хӀун олу цуьнах? Дин. И хьаьдда яхча, 70 шарахь яха езар яра хаддаза ду хьуна. А цаьршинна юккъахь йолуш йолу степень, цхьана степенера вукху степене яла боху. Ӏилма дешначунна, просто тупой Ӏибадат деш волуш волу Ӏабидна юккъахь. Онда хӀума ма ду иза. Ткъа хӀара аьтто хилча, например, хӀара Ӏилма деша вай, дерриг жайнаш вайгахь хилча, вай хьега дезаш къа а дац, вай просто переводчикаш бен ма дац. Мы же носители всего лишь. Вай Ӏилма нах ма дац. ХӀара Ӏилма хьажа дерриг вахьа яздина лаьтташ ду. АллахӀ Дела вара хӀара. Ӏилма вайгахь мел дац шуна аьлча, мел чӀогӀа ду бохучу стагехь, хӀара жайна хьаэца хьо хӀинца деша волавелча хуур ма ду хьуна. Муьлхха а фикъхӀ жайна хьаэца хьо хӀинца, хӀара хӀинца ГӀазалис яздина Ихьяъ Ӏулумуддин ду-кх. Хьо тӀера хьо деша волавелча, цхьа а кехат хецна охьадеша йиш йолуш вац хьо. ХӀокху тӀехь долуш долу хӀума дийнахь, баттахь, кӀирнах цхьаьнга хаьттина бен, хьоьга хьа ца дийцало-кх, оццул говза адамаш хилла-кх уьш. Уьш хӀун одарённый нах хилла ца хаьа суна. Церан йоза хӀинца, хӀара ГӀазали, например, кху дин долуш долу йоза и пайхамар дахар яздечу хенахь, цуьнан Ӏумар юй, цуьнан хан юй, дни его. Цаьрца ахь сопоставить дича превосходить деш ю-кх. Вот как он успевал всё это фиксировать? Язда. Ӏилма хӀокхаьргахь ма хилли, действительно, хӀорш Ӏилма нах. Вай просто и Ӏилма и переводаш Ӏамийча хьуна девлла ду, хӀетте а Ӏамош дац вай. Хетий? Верриг цхьа иштта на слух виртуально дезаш. Дерриге иштта, дерриге Далла цхьа тур топ доцуш ду хьуна, ялсамане кхача лаьара-кх суна. Дала и дала йиш йолуш дац шуна. ХӀунда аьлча, шуна моьтту, Къуръан аят ма ду. Оха иман диллина, везан Дела, тхо хьоьх тешаш ду аьлча, аш ша Ӏехор ву моьтту шуна? Тешаш ду вай бахарх. Дац, ша шу тӀе зераш тосур долуш ма ду, ма аьлла Дала. Ша просто шу зуьйш доцуш, просто так ду хьуна, аш оха иман диллина ма аьллехь, шу ялсамане хуьйцур долуш ду моьтту шуна? Зен дезаш ма дуй цо. Хьуна долуш долу Ӏилма дона испытать дан дина, хьуна ду дальше. Знание всегда испытание ма юй шуна ма хаъара. Дешна ара волуш волу стаг, выпускник, всегда дипломировать вечу хенахь, цкъа экзаменаторш ваха ховш, экзаменировать веш. Через тест бен валуьйтуш ма вац, тӀаккха бен цунна диплом луш ма дац. То же самое, хӀокху дуьнен чу ахь лелийна долуш долу ламаз, ламаз оьцуш хьо ваьллинехь дона, мичара муха Ӏамийра, хӀун дира дона, валлахи, цхьамма иштта хьехна яра суна иза, ламаз эцар, суннат, фарз, хӀума. Муха хьо вацара, Ӏамо аьтто болуш вацара. Хаттар кхоллалур ма ду цигахь. Цунна жоп ма деза. Ӏилма дуй, пока вайн Ӏамо аьтто болччара, и ду вай деша дезаш дерниг. А Ӏилма бохуш дерниг хӀун ду хьажал? وقيل يا رسول الله, элчане тӀе хаьттина, Ӏилма, Ӏилма, Ӏилма цо дукха бохуш. Оцу Ӏилман акцент цо дукха еш, дешалаш, дешалаш цо дукха бохуш. Ткъа муьлхара деш долу хӀума муьлхара ду сийлахь дерниг аьлча, العلم بالله عز وجل, и Дела вовзар Ӏилма дуй иза. А не просто так де хьуна, иштта, нахана юкъахь иштта, верх соьга латта елча хьуна миччахь дӀаваханчу меттехь гӀо-гӀо хьала а гӀовттуш, хьавало меттиге олуш. И Ӏилма дац иза. Дела вовзар Ӏилма. Дела вовзар Ӏилма хӀун ду? Уггар хьалха Дела вовзар Ӏилма стагана ша хӀумма йоций хаар иза ду аьлла ду. Кхетий шу? Я ноль, я ничтожество. Со хӀумма а яц. Иза уже Дела вовзар Ӏилма, оцу тӀера бен хьала долалуш дац иза аьлла ду. Вот строение вот этого всего, цу хӀумма а ма яц, я Рабби, везан Дела, хир яцара техьа Далла хьалха цхьа хӀума. И бахар дуй, цуьнца дӀадолалуш ду шуна Дела вовзар Ӏилма. Иштта аьлла-кх пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. А тӀаккха فقيل: أي العلم تريد؟ А Ӏилма муьлханиг ду аьлча, العلم بالله سبحانه, юха Дела вовзар Ӏилма ду шуна ша дуьйцург. ТӀаккха юха: إن قليل العمل, кӀеззиг йолуш йолу ахь йина йолуш йолу Ӏамал, кӀеззиг йолуш йолу йина йолуш йолу Ӏамал, ينفع مع العلم بالله, Дела вовза а вевзаш ахь и деш делахь. Ахь кӀеззиг деш долу суннат, ахь кӀеззиг деш долу ламаз. Иза хьуна пайде ду хьуна боху, وإن كثير العمل, ахь дуккха тӀера ца волуш, Ӏамалш еш валлаш ву хьо, цхьа онда хӀуманаш деш. لا ينفع مع الجهل بالله, Дела вовзар Ӏилма дац хьоьгахь. И лелор обстановка, пайхамар и муха лелийна, цуьнан цхьа а тайпа хӀума хууш дац хьуна, цуьнца пайда бац хьуна боху ахь лелош долчу хӀуманца. То есть пайда бан ма буй хьуна, не всего ты лишён, но не тот уровень. والحمد لله رب العالمين.